Ноябрӗн вуннӑмӗшӗнче «Яш чух, ҫамрӑк чух» передачӑн ятарлӑ кӑларӑмӗ тухать. Ӑна эпир «Ротаци» проекта халалларӑмӑр. Ҫӑлтӑр пулас ӗмӗтлӗ ҫамрӑксен пӗрремӗш утӑмӗсемпе паллашӑр. Эсир те вӗсемпе пӗрле юрлама, ташлама пултаратӑр. Вырсарникун 18 сехетре сире экран умне чӗнетпӗр.